It's good to be with you again this evening. Tun tak hun ah la lak ua ka pan thei kit ziakin ka kipâk ahi. And you certainly know how to celebrate. You certainly know how to celebrate. Centenary mat dan hi thiam ka hun sa ma, la mat dan hi thiam ka hun sa ma ma hi. I also put my waistcoat on to look like Robert. Ken le ka waistcoat ka kiak ahi zia chu Robert gual gual ka kilâk theina ding e. I was given a bit of advice before I came to India. India ka hung masang ah khan, zia lam ah khun min ka um ding dan neu khat ei la hil a. I was told, "Don't worry if you preach a bad sermon because the translator will preach a good one." Ireland ka um lai khan India la chia tak le, la thugen ding chu bangti gual in le lau kin, thu a hoilo deu in gen le chun le, la pau le tun hoi tak a hun le pi de ti ei la vaithak ui ti chu. Could I just say on behalf of the team that we have really enjoyed your fellowship. Ka hung khawmpite tawh kei thasik in, tu chung ah i kipawlkhawmna hi nuam ka sa ma mau ti ka hun puang ahi. We have sensed a great love in the Lord, both for ourselves and for you together. Lei hepinau, Lalpa Jesu Khrista jal a lei hepinau nasa tak in ka dong u, kei le ka hun hepi u ahi. It's good to be one in Christ. Lalpa ah pumkhat hi hi a nuam na lawm e. Given the fact that we have been so blessed by our time with you over the past few days, I hun kimatchâkna sung u hin maljawlna tamtak i hun le ka dong u. Our church in Ballinahinch in Northern Ireland is prepared to give you £1,000 to help with just all that has gone on during your celebrations. Ka hung kipatdawnau Bethlehem Church, Ireland a pat a, kochuamte panpina dingin pound 1000 ka hun tuak ui ti, tulai tak a i sum a chu 70,000 vel hi ding ahi. When we return home, we will get the cheque in the post to you, and it will be sent to our dear brother Hena Singson and then sent on to EOC. In ka tun tun tak u le, hun thot ding ka tun u, unaupa Hena min in hun thot ding ka tun u, ama'n EOC te hun pe sawm ding ahi. It's great to be of help, and tonight we just look to the Lord to bless us as we come to His Word. Lalpa pat a maljawlna chankhawm hi a nuam a, chun tuni tau in le Pathian thu ah maljawlna dongkhawm dingin doisakna ka hun lan ahi. I was wondering what to preach about this evening, but then the Lord revealed it to me during your celebration. Tuni tau in bang gen ding ka he em ti ka la kingaitua a, ahinla i hun mat sung in Lalpa'n ka gen ding ei la pia ahi. Your sign at the front says, "To fight the good fight, to run the race for Christ." Zia tak mun a thil kitâk hin hiti hin a kizik a, gawlsik, kidona pha chu do dingin leh kitaitêkna gawlsikna chu pang ding ti kha a kizik ahi. And that's our theme for this evening. Zia chu tuni tau in a i gen ding uh chu ahi. We're going to look at how the Lord can really undertake for us, how the Lord can really help us. Tuni tau in Lalpa'n ei panpi theina ding lampi enkhawm ding hiu. You have celebrated 100 years of the past. Kum 100 tinna la hun lawm tau a. You can give thanks for the past. Hun chiasa sa maljawlna la dawnte ziakin kipâk thu la gen u. But it's time to look to the future. Ahinla tuni tau in hun hung tung zel ding etkhawm ding hun a tung ta hi. And tonight is going to be a night of decision for many of you. Ziaziakchun tuni tau hun hi mi tamtakte ding a thupukna lâkna ding hun ahi. Will you go from this place and fight the good fight? Zia tak mun a pat a kipandok a Lalpa ding a gâl pha do ding la kisa zo ta em? Will you go from this place and run the race for Christ? Zia tak mun a kipandok a Lalpa ding ah kitaisiatna gawlsikna chu pang ding la kisa zo ta em? We're going to get some help from God's Word now to see how we can do this. Zia Lalpa ding ah gâl dona pha do ding leh kitaitêkna pha tai ding ah, thahatna i mu theina dingin Bible ah pat in tun tak enkhawm i tiu. Robert is going to read to us from Joshua chapter 5. reading from verse 13 into verse 6 and finishing at verse 7 in chapter 6. Joshua bung 5 châng 13na sim hitin aw, zia pat chun châng 6na, elo, bung 6 châng 7na chen sim suk ding hiu. Joshua bung 5 châng 13 a pat a, bung 6 châng 7na chen sim ding hiu. This is a story about a man called Joshua. Zia hi Joshua kiti mi pakhat chanchin ahi. The wilderness wanderings had been left behind. Gamkeu gam ah vâkvaina hun kha a la taisan ta ua. The children of Israel were getting ready to conquer the land. Israel chate chun gamtiam gam lua dingin a kisingsak lai tak uh ahi. In the midst of the conquest, Joshua goes for a walk by himself. Zia gamtiam gam lua ding ah a gâlsat zing lai chun ni khat chu Joshua ama leh ama lampi in a chia a. He moves away from the busy, noisy camp of Israel. Israelte kipunkhawmna camp husa beng bungna chu nusia in fianrial deu in a va pawtdok a. He has done this for a particular reason. Zia bawl chu umzia nei tak ah a bawl ahi. He is facing a big decision. Zia tak hun hin ama'n thupukna lian tak mai la ding ah kisa ahi. His big decision was, what is he going to do about Jericho? A thupukna lâk ding chu bang hem ti leh, Jeriko khawpi chu bang law ding ka hi em ti hi ahi. If Jericho was not captured and overthrown, then they would not be able to conquer the land. Jeriko khawpi kha gâl lâk a lâk u, a sukchimit lo leh malam sawn theilo ding, gamtiam gam kha law theilo ding ahiu ti a kihet hi. As you sit in this meeting tonight, do you face a spiritual Jericho? Do you face a big decision spiritually? Tuni tau leh tak mun la chut zing lai nang in le, thagau lam Jeriko la bang ah nangtu la nei em? Thagau lam ah la gâlsat ding a hun nangtu la nei em? Do you long to make spiritual progress and set behind you something that has hindered you from going on for Jesus? Tuni tau in thagau lam ah masawnna ding, thagau lam ah gâl zawna dingin la mang ah nangtu chu zo ding la kisa zo em? La mang ah zia la gâl zawna ding nangtu chu suchimit dingin lunglutna lo leh kipiakna la nei em? He is demanding of you absolute trust this evening. Tuni tau hun ah hin, Lalpa kingakna dik tak leh chian tak mai nei mipa chanchin i mu ahi. He is saying, I will not bless you until you fully trust me. Lalpa chun, kei ah la lungthim zosia, la hinna zosia la ngak tawh kâl in nang hun maljawl lo ding ka hi, a ti ahi. The Apostle Paul said these words, Who shall deliver me from this body of death? Apostle Paul chun, Aw, zia thina taksa pat hin kua'n ei tatdok ding ahi tem, a la ti ahi. And then he gives the answer. Lalpa'n hiti gual in a hun dawnhu ahi. I thank God through the Lord Jesus Christ that he gives me the victory. Apostle Paul in a thugen kha ama leh ama'n dawnhuna a mu a, Pa Pathian chu chawihoi in um hen, a ziak chu Lalpa Jesu Khrista jal in zia taksa thina chu ka zo ta ahi, a ti ahi. It was only when Paul acknowledged his inability that God delivered him. Apostle Paul in a hi theilona, bangmalo mai ahina a kihet chet phat chu Lalpa'n a tatna lopi chu a chung ah a hun sulang ahi. If you're going to fight the good fight, Tuni tau in Lalpa ding ah gâldona pha do ding la hi chun, if you're going to run the race for Christ, Lalpa ding ah zia kitaisêtna chu pang ding la hi chun, you must come this evening and realize you're nothing without God. Tuni tau in bangmalo mai kei a hawm ngawn ka hi ti Lalpa mang ah la kituklut a la kihetchian ngai ahi. But he is almighty. Ama bawk chu Pathian chu bangma kim hi thei ahi. So this evening I want to show you three things from this text of Scripture. Tuni tau in i Bible châng simnau pat in thil pathum ka hun gen nop a um ahi. If we are going to fight the good fight, Gâldona pha i do ding ahi chun, if we are going to run the race, zia kitaisêtna chu i pan ding ahi chun, if we are going to think of the days ahead, i ma-âng ah hung tung ding thu i ngaitua ding ahi chun, we have got to get a vision of God. Pathian a pat a vision, hetlawkna, mulawkna chu i mamaw ahi. Remember, to Jacob he came as a wrestler. Jakob kha le Pathian tawh a la kibuan ahi kha. To Moses he appeared as a flame of fire. Mosi kiang khan meikuang gual in a la kilang ahi kha. To Joshua he revealed himself as a mighty warrior. Joshua kiang in le chu gâldo hat tak gual in a kilang ahi Lalpa. He also appeared to Shadrach, Meshach, and Abednego in the fiery furnace. Sadrak, Mesak leh Abednego ma-âng ah khan le meipi lak khan ama a la kilang ahi. And Job saw him as a mighty conqueror. Job in le gâlhat tak in a la mu ahi. Jeremiah saw him as the mighty word of God. Jeremiah chun hile Pathian thu thilhithei tak in a la mu ahi. Joshua saw the Savior. Joshua in hile chu tandoktu in a la mu ahi. And as we run the race, Kitai tena i tai zing lai in, as we fight the fight, zia gâldona pha i do zing lai in, friends, we must get our eyes on the Savior. Unaute haw, ei tandoktu chu i hetchian ngai ahi. Perhaps tonight you're afflicted. Tuni tâk un sukgentheina tuak la hi mai thei. You're storm-tossed, spiritually speaking. La thagau hinkhua kinawk zeng zung le hi mai thei. You want to see defeat overthrown in your Christian life. You want to see deliverance in your Christian life. La Christian hinkhua, gâlzawna hinkhua chang nuam le la hi mai thei. I say, get your eyes on the Lord Jesus Christ. Tuni tâk un la mitteu chu Lalpa Jesu Khrista lam nga dingin ka hun chial ahi. Look unto Jesus, the author and finisher of your faith. I ginnau pantu leh subutingtu Lalpa Jesu Khrista lam chu nga hitiu. Look, friends, it's very easy to get involved in God's work and lose the sight of the Savior. Unaute haw, Pathian nasêm ah kingai zing ah Lalpa Jesu Khrista mu lo a hinkhua mat thei ahi. Remember, the disciples were talking amongst each other and they had the desire to see Jesus. Nungzuite kha le hun khat lai chun Lalpa Jesu Khrista tawh um khawm ding a nop dan theu a la kikum khawm u. Might that be the desire of our hearts this evening? Tuni tâk un ei â dingin leh Lalpa tawh um khawm ding thanopna hi i lungthim in piang leh ka nuam ahi. So Joshua got a vision of God. He saw the Savior. Joshua khan Pathian a la mu lawk a, hukdampa kha a la mu lawk ahi. But secondly, note Joshua also saw a helper. A nina dingin Joshua khan panpitu a la mu ahi. He lifted up his eyes and he saw a man standing beside him. A dâk to a a vak et leh mi khat a kiang ah ding a mu. He saw Christ as the one who could come and help him. Jesu Khrista panpitu ahi zia tak khan a mu ahi. He saw Christ as the one who could relieve him and help him in his trouble. Zia tak ah a mi mu chu Lalpa Jesu Khrista ama panpitu ding leh gâlzawna petu ding pa chu ahi ai. He knew that Christ could help him about his decision concerning Jericho. Lalpa Jesu Khrista chun Jericho kulpi chungchâng ah thupukna a lâkna ding ei panpi thei ahi ti chu a hechian ahi. Stephen had a similar experience when he was stoned to death. Stephen in le suang ah sêlup a um lai khan zia vision ma chu a la mu ahi. He saw Jesus standing at God's right hand. Lalpa Jesu Khrista Pathian khut changlam ah chu chu a mu ahi. Christ was a helper to Stephen in his distress. Stephen suang ah sêlup a um lai ah, a haksatna tuak lai tak khan Lalpa Jesu Khrista chu a panpitu, a thuakpitu in a la pang ahi. Look, friends, as you go forward in your Christian walk, Unaute haw, i Christian hinkhua malam i nawt zing lai in, maybe you're facing temptation. Haksatna, thepna la tuak ahi mai thei. Maybe you're under pressure. Sukgentheina nasa tak la tuak ahi mai thei. Maybe you're really being tested. Chetna, patepna tak tak tuak la hi mai thei. Not only individually, but as churches. Nangma mimal hinkhua bep lo in, kochuam pumpi le la tuak ahi mai thei. I say to you this evening, Jesus is the great helper. Tuni tâk un ka gen chian nuam chu zia hi, Lalpa Jesu Khrista hi panpitu mun um pen ahi ai. The Son of Man, coming out of his mouth, had a sharp two-edged sword. Pathian chapa, a lopina hung chun chemjam hemtu a nei a. What a mighty Savior we have. Bangti gual a hat chungnung tandawktu Lalpa nei hi ta vem. Look, dear friends, this evening, if you want to fight the fight, Unaute, tun tan gâl pha chu la do nuam ahi chun, if you want to run the race, zia kitaitetna pha chu la tai nuam ahi chun, you have got to get a vision of God Pathian a pat a vision la nei ngai hi. as revealed in the Word of God. Zia chu Bible ah kizip dungzui a la het a ngai hi. Our Savior is a Savior. Ei tandawktu pa hi tandawktu dik tak ahi. He's a helper. Ama chu panpitu ahi. He's almighty. Ama chu thil bangkim hi theitu ahi. Surely he can undertake for ECO or EOC. Tuni tak hun a la genthei thuakna zosia chung ah le ama'n gâlzawna hun pe thei ahi. It says that Joshua fell on his face to the earth and did worship God. Joshua chu a khup bawk a, i ti gual chun Pathian chu a hun be ta ahi. Here we have got a picture of a man who's surrendering himself completely to Jesus. Zia tak ah i mu thei pakhat chu bang hem ti leh, mi pakhat a hinna pumpi Lalpa âng ah kilândok chu i mu thei ahi. That's what the word worship is speaking about. It's speaking about surrender. Pathian biakna kiti, eima le eima i pumpi Pathian ma kilatdawna tina ahi. See, friends, it's one thing to have a vision of the Savior. Unaute haw, tatdawna, ei tandawktu pa mu lawk chu thu chuam khat ahi. We can see him as a great and mighty Savior. Jesu Khrista chu i Lal leh Hukdampa a lo inle, thil bangkim zosia bawl inle i hetchian mai thei. But have we really surrendered to him? I hetchian gual tak in ei u hi i kilândok na vem? Are we listening to the word of challenge this evening? Tuni tak hun ama pat a chona aw chu i ngaitha na vem? But not only was this voice a voice of challenge, it was also a voice of command. Ama aw chu chona aw bep hilo in thupiak le ahi bawk ahi ai. Joshua was told to take the shoes from his feet. Joshua kiang khan la kengtudap chu i tak mun a pat chun, la kengtudap chu sut than ti'n thupiak a la pia ahi. Obedience to this command was a sign of real humility. Zia thupiak nitna chu ama le ama kinimkhiatna ahi. It was the sign of a readiness to pay the cost for following the Savior. Lalpa Jesu Khrista nungzuina ding ah bang hile le ka chan ngam hi, ka pe ngam hi ti etsakna ahi ai. And we see his humility revealed in the words, Joshua did so, he did take his shoes off. Joshua ama le ama bangmalo ahina, a kinimkhiatna chu i Bible châng i simna, a kengtudap a sut hi ti khan a sulang ahi. And because he listened to the command, he was used of God. Lalpa Jesu Khrista thupiak a nit ziakin Lalpa'n ama kha a mangcha ngal ahi ai. And if we're ever going to be used by God, we must be obedient. Tuni tak hun in nang le kei le Lalpa in ei matchâk theina ding ah chun ama thu i mat ngai ahi. Joshua was a man who had surrendered his life to Jesus. Joshua kha ama hinkhua pumpi Lalpa Jesu Khrista ma-âng ah a la kipedok, a la lândok mi ahi. He had abandoned himself to Jesus. Ama ahina zosia kha nusia in Lalpa dingin a kipia ahi. Tonight, are you prepared to make that decision as a Christian? Tuni tak hun in nang hile la hina zosia nusia Lalpa ding kipedok dingin thupukna la la ngam ta em? On this night when you celebrate